Maluk sira, hamutuk fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál sei ko'alia kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL ba edisaun ohin nian, kinta loron 12 fulan Janeiru, tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé mak jornalista STL rekolla ona no publika iha Jornál STL. Di'ak maluk sira, atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ho nia títulu Hasa'e Taxa Influénsia Folin Sasán, marka ona prezensa iha estúdiu editór Jornál STL, Michael Malimau. Loron di'ak. Loron di'ak. Di'ak, editór, iha ne'e, publikasaun editoriál ba iha Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba hasa'e taxa influénsia folin sasán. Konteúdu husi títulu ida-ne'e oinsá? Di'ak, obrigadu. Editoriál ohin, loron kinta, dia 12 de Janeiro. Janeiru, tinan 2023. 23. Ne'ebé ho títulu ida Hasa'e Taxa Influénsia Folin Sasán. Loos duni, ita agora tama ona tinan foun, tinan 2023. Tuir loloos, tinan foun ne'e ema hotu-hotu, ita-nia povu tomak iha Timor-Leste, atu kontente tanba simu tinan foun ho situasaun foun, maibé, tama tinan foun, ita-nia povu ho sentimentu, ho situasaun ida ne'ebé triste tebes, tanba governu, ita-nia governu hasa'e folin sasán, hasa'e taxa. Hasa'e taxa ne'e, ho ninia influénsia ne'e ba sasán, sasán ne'ebé Sasán nia presu. Presu sasán ne'ebé ita-nia povu sira konsumu iha loron-loron hanesan sasán báziku nian. Ne'ebé halo povu ne'e triste. Tuir loloos, ita-nia povu ne'e, iha tinan foun, simu tinan foun, sira tenke kontente. Maibé ho desizaun husi governu nian, hasa'e taxa, ne'ebé fó impaktu. Ne'e ita hanesan be hamate ita-nia povu rasik iha ita-nia nasaun. Di'ak, ida-ne'e maka editoriál ba publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian, sei nafatin ko'alia kona-ba polítika governu hasa'e taxa ne'ebé fó influénsia ba presu sasán nesesidade báziku mós iha merkadoria. Ita hakat fali ba publikasaun Jornál STL ba edisaun ohin nian, hanesan baibain, Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Iha pájina primeiru nian iha informasaun lima iha ne'ebá. Primeiru informasaun maka Lei Orsamentu Jerál Estadu kona-ba armas branka kontraditivu. No tuir fali mai, krime iha kapitál la'ós organizadu. Ida tan mak Horta la intervein rai Aimeti laran. Tuirmai kona-ba konflitu Satan, Timor-Leste adere ba ASEAN. No ikus liu iha pájina primeiru nian maka nafatin ho presu sasán sa'e susar atu kontrola. Di'ak, iha ne'e iha pájina primeiru nian ho nia títulu Lei OJE Arma Branka Kontraditivu. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina primeiru nian? Di'ak, redasaun iha edisaun ohin nian ne'e foti títulu ida Lei OJE Armas Branka Kontraditivu ne'e, informasaun ida ne'ebé importante tebes, públiku sira bele hatene, tanba lei ne'e, iha parte ida, ita-nia governu bandu ema labele hatama arma sira hanesan kilat manu nian ne'e. Ne'ebé ita iha tinan kotuk liubá, akontesimentu iha fronteira, polísia sira, ita-nia PNTL sira kaer ema sira ne'ebé, ita-nia povu sira ne'e balu hatama kilat ne'e, ne'e bandu hela. Maibé, iha lei OJE, Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ne'e, ne'e fó lisensa ema bele hatama kilat manu ho selu taxa 10%. Ida-ne'e maka ita haree maka kontraditivu tebes, iha parte ida bandu, mas se governu nian bele fó lisensa, fó dalan bele, ema bele hatama kilat manu ne'e. Ida-ne'e maka hanesan, sana lei armas ne'e, kontraditivu. Kontraditivu ho be, polítika governu nian rasik. Tanba ne'e iha ne'e katak, maski iha ne'ebá lei dehan bandu, maibé governu importa nafatin ka hatama nafatin senapan ka kilat manu. Ho, ne'ebé ho nia taxa boot, 10%. 10%, loos. Oke, di'ak. Ida-ne'e maka iha pájina primeiru nian, ita hakat fali ba pájina segundu, ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'e iha informasaun tolu. Primeiru maka, família matebian Isaac lamenta deklarasaun xefe Kaza Militár, no tuirmai Prezidénsia Repúblika hala'o asaun karidade. Ikusliu iha pájina segundu nian maka, Frente Mudansa prontu hakat ba eleisaun parlamentár. Di'ak, iha ne'e iha pájina segundu nian ho nia títulu, informasaun ida ho nia títulu Família matebian Isaac lamenta ho deklarasaun xefe Kaza Militár. Ne'e, redasaun STL foti títulu ida-ne'e atu dehan saida ba públiku no mós leitór sira? Di'ak, iha pájina segundu, ho títulu ida Família matebian Isaac lamenta deklarasaun xefe Kaza Militár nian. Ita hotu hatene katak iha, ita tama tinan foun no iha dia 16 ou 17, akontesimentu ema oho malu, kapitál Dili, ne'ebé iha área Elemloi, joven ida hetan sona hosi ema deskoñesidu ho naran Isaac. Ne'ebé hosi família Isaac ne'e, sira lamenta deklarasaun hosi Kaza Jediver, buat balu ne'ebé ita-nia Kaza Jediver ko'alia ne'e, hanesan ladún di'ak ba família sira, ya, família hosi matebian nian. Tanba ne'e família matebian ne'e lamenta ho deklarasaun xefe Kaza Militár nian. Ho nune'e, xefe Kaza Militár bele hadi'a ka oinsá mak bele hasoru malu família matebian nian, be hodi ko'alia di'ak kona-ba asuntu ida-ne'e. Oke, di'ak, ne'e signifika katak família sira ezije ba parte kompetente sira, wainhira liuliu iha kazu-kazu sira ne'ebé maka hanesan kazu omisídiu sira, katak parte kompetente sira karik atu hasai linguajen ruma tenke tetu i tenke tuir faktu ne'ebé mak iha. Loos. Ne'e hanesan atu fanu, ka bolu xamada atensaun ida ba parte kompetente sira, wainhira atu hasai deklarasaun. Di'ak, ita hakat ba parte, pájina datolu nian, iha ne'ebá ho nia rubrika Sidade no Krime, iha informasaun barak mai ne'ebá. Primeiru kona-ba autór sona DC Zige bele kastigu tinan 8, no tuirmai kazu Elemloi husu polísia aselera lalais. Ida tan maka Agus xoke malu ho atleta boksista Timor-Leste, no ikusliu iha pájina 3 nian maka membru Parlamentu preokupa kondisaun estrada Maliana. Di'ak, iha ne'e iha pájina 3 nian iha informasaun ida ho nia títulu Autór sona DCG bele kastigu tinan 8. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina datolu nian? Di'ak, iha pájina datolu, ho títulu ida Autór sona DCG bele kastigu tinan 8, informasaun ne'e hato'o husi ita-nia jurista Sergio Dias Quintas, ne'ebé relasaun ho kazu sona DCG iha parte ponte B.J. Habibie nian, iha dia 7, ne'ebé relasaun ho kazu ida-ne'e, ita-nia jurista Sergio hatete katak ho akontesimentu ida-ne'e, suspeitu ne'e bele hetan kastigu, hetan kastigu tinan 8. Ida-ne'e maka kestaun ne'ebé importante, ne'ebé redasaun foti hanesan sai headline news iha pájina datoluk ne'e. Signifika katak husi parte juís sira bolu atensaun ba sé de'it ne'ebé maka sai autór, liuliu autór ba kazu omisídiu sira iha kapitál Dili, sira hetan konsekuénsia husi sira-nia hahalok ne'e rasik, katak bele hetan kastigu tanba ita iha Timor-Leste, lei vigora iha Timor-Leste ne'e rasik. Katak lei la haree ba sé de'it, sé mak komete, sé mak sai autór, nia tenke responsabilidade ba ninia lala'ok sira-ne'e. Di'ak, ita husik tiha pájina datolu nian, ita hakat ba pájina dahaat, iha ne'ebá ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha informasaun hira ne'ebá. Primeiru informasaun maka kada tinan ETDA kapasita joven sira. Tuirmai semana oin estudante hahú aprendizajen, no ida tan Jornál STL iha ninia istória rasik. No ikusliu iha pájina dahaat nian maka hanorin tinan tolu la iha vensimentu. Di'ak, iha ne'e iha pájina dahaat nian ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora iha títulu ida, Kada Tinan Etda Kapasita Joven Sira. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahaat nian? Di'ak, iha pájina kuarta ne'ebé redasaun foti títulu ida ho Kada Tinan Etda Kapasita Joven Sira. Ita hotu hatene katak Etda ne'e hanesan instituisaun ida ne'ebé tinan-tinan fó kapasita ema barak, timoroan barak, sai matenek, sira bele matenek iha área oioin, ne'ebé instituisaun ida-ne'e importante tebes ninia prezensa iha ita-nia rai laran. Di'ak, ne'e signifika katak duké joven sira komete iha krime, di'ak liu buka atu kapasita an liuhusi tuir formasaun iha instituisaun-instituisaun ne'ebé maka NGO ka governu rasik estabelese ona iha kapitál Dili. Hanesan Etda no mós fatin formasaun seluk-seluk tan. Di'ak, ita husik tiha pájina dahaat nian, ita hakat ba pájina dalima, iha ne'ebá ho nia rubrika Saúde. Iha ne'e informasaun tolu, primeiru maka la iha PS postu saúde Makalaku abandonadu, la iha pesoál saúde. Fundasaun Klibur kontinua diagnóstiku moras TBC, no ida tan mak SNAEM aguenta lai ho ambulánsia ne'ebé iha. Di'ak, iha pájina dalima nian ho nia rubrika Saúde, la iha pesoál saúde, postu saúde Makalaku abandonadu. Tanbasá maka redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline? Redasaun STL foti, hili títulu ida-ne'e, la iha PS postu saúde Makalaku abandonadu. Ita hotu hatene katak pesoál saúde ne'e ba ninia knaar importante tebes iha ita-nia sosiedade, iha munisípiu ka iha fatin-fatin. Maibé iha fatin balu pesoál saúde ne'e la iha, ne'ebé atu fó atendimentu ba ita-nia povu sira ne'ebé hetan moras, ne'e araska tebes. Tanba ne'e maka ida-ne'e importante tebes atu fó hatene ba Ministériu Saúde, bele fó atensaun ba asuntu ida-ne'e. Di'ak, signifika katak iha ne'e iha, maske relatóriu balu dehan katak ita iha pesoál saúde ne'ebé sufisiente, maibé Ministériu Saúde rasik rekoñese katak sei nafatin limitadu rekursus umanus iha Ministériu Saúde. Tanba ne'e maka postu saúde balun liu iha área remota sira-ne'e abandonadu. Ita espera katak Ministériu ho informasaun sira-ne'e bele bolu atensaun duni ba Ministériu Saúde atu haree ba kestaun sira-ne'e. Tanba saúde importante tebes. Di'ak, ita hakat fali ba pájina daneen nian ho nia rubrika Ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun, oan nia futuru inan sakrifika an iha dalan ibun. Tuirmai, Ministériu Finansas orienta ekipa konjunta halo inspesaun folin sasán. APORTIL la halo programa maibé rezolve problema. No ikusliu informasaun iha pájina daneen nian maka APORTIL hala'o lansamentu website. Di'ak, iha pájina Ekonomia, pájina daneen nian, títulu notísia ida sai headline maka oan nia futuru inan sakrifika an iha dalan ibun. Títulu ida-ne'e STL hakarak dehan saida ba públiku no mós leitór sira? Di'ak, iha pájina 6, iha notísia ida ho títulu Oan nia Futuru Inan Sakrifika An iha Dalan Ibun. Ita hotu hatene katak oan ka joven ne'e importante tebes ba nasaun ida-ne'e, maibé iha notísia ida-ne'e inan ida faluk, la iha, maibé nia esforsu an maka'as oinsá maka bele ninia oan ne'e, ninia futuru ne'e bele di'ak. Tanba ne'e mak nia ho esforsu oioin bele hala'o atividade hanesan fa'an sasán iha dalan ibun, ida-ne'e atu hadi'a ninia oan nia futuru. Ne'e katak esforsu husi inan ida nian. Tanba nia hatene katak futuru nasaun Timor-Leste ne'ebé ki'ik iha joven sira-nia liman. Tanba ne'e, informasaun ida-ne'e hakarak bolu atensaun ba inan sira, ba responsavel família sira atu tau didi'ak edukasaun, tau didi'ak oan sira-nia futuru importante. Di'ak, ita husik tiha pájina 6 nian, ita hakat fali ba pájina 7, publisidade no pájina 8, pájina bahasa, tuirmai pájina 9, opiniaun, tuir tan mai pájina 10 jerál, iha ne'ebá iha informasaun lubuk ida, primeiru mak kompetisaun SEA Para Games, governu aloka osan 40.000 ba CPNTL, ida tan mak DNTT prepara blanku ba kliente, no orsamentu Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu menus, atividade la paradu, hetan tuir ba liur husu autorizasaun, no ikusliu iha pájina jerál nian maka polísia husu kontaktu númeru emerjénsia. Iha pájina 11 nian, kontinuasaun, mós iha informasaun ida kona-ba subsídiu 200 governu sei halo pagamentu reklamante 2028. No ikusliu, husi publikasaun jornál STL, pájina 12, figura. Espera katak informasaun sira ne'ebé mak ohin ami hato'o bele fó benefísiu duni ba ita-boot sira ne'ebé maka seidauk haree informasaun. Karik atu hakarak akompaña informasaun kompletu iha jornál STL publikasaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin. Ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.